India akorte aphan akero pi parpiklo. Alanglitum, alangliphan neli chohang pen kevang thek apot akero pilo. Natumi tarik 8 Beypi Maichaning along neli kedun pen kachepa-okdun lake ahoklo. Neli jongjung pen ning aklong pensi neli chepa-okdunlo. Lapen pedaplom apor neliphan social media along photo keviral abangke lake ahok kali, lake angkur kave alamlo. Alanglitum neliphan Bikha lapen Sorjon, alanglitum nelitum aphan, neliphan nanghangsi sajun nang pulo. Sajun rapet ahut photo epak na-en pen alanglitum laso photo pen neliphan kalili kalanglang social media along achatai along kevan ke lake angkur kave alam. Lapen neliphan BJP along kachepa-okdun puke tangka pen le nangkebai pon ta kali. Lapen neli ning aklong pensi BJP along chepa-okdun. Lapen neli along klemrapet akorte atum do-an sitame APHLC pen chi-o pen neli along puthot kechevang-etji aphan neli un-an chebor-iji. Lapen kevang itum do-an sitame vangnon, ilitum BJP along klemdun rapetji aphan neli along vang pen ilitum Sar Pabitro along dam pen ilitum chingki chethan pen kadokave ilitum methang MAC along dam pen chingvai dam pensi alangli along neli along amonit do-an sita neli chevanji. Lapen alanglitum pedap apor neliphan photo nangke-en pen social media along kevan lake alangtum ta chokche chotji. Lason social media achatai along kalili kalanglang alam kevan abangke kali apot ta kalang, kalang apot ta kali pu abangke hinudakji. Neliphan tangka maha lapen alanglitum nangkebai pon ta kali, lake ning aklong, ning ingthir-et pensi neli BJP along chepa-okdun. Lapen non kevangji an apor sitame, la non MLA along an sitame neli arjap thip si doji, lapen BJP alongsi neli kengkam chejordunji, keklemji aphan. Lasi alanglitum Bikha lapen Sorjon, alanglitum sitame alangtum achiningrilo, non social media achatai along lason nangke-post pipedetji aphan alanglitum aphanta neli ahin pen chiningrilo. Alanglitum si keklem aphrang lo tema. Bonsitame alanglitum laso anung no bang bang vanvedet nangji. Aphrang klemrapetlo, APHLC along klemrapetlo pusitame, bonsitame neli patumi pen anke neli ke BJP along chepa-ok tanglo. Labangke neliphan abangke kadokave a-BJP akorte ingjir atum sitame ning biri, neli hoi pen ning aklong pensi neli patumi mass joining along join tanglo. Lake neli men en pen, neli men lake Brojen Ingti. Neli men en pen ke social media achatai along la political pathu chedet si akemeji. Alanglitum jongsi khelaji, political khelaji pute alanglitum alliance chedam nangji. Bonsita neli men en pen ke political kheladet nangji. Lake neli BJP along chepa-ong pamikalo, lake BJP alongsi neli klem thipji, lapen BJP alongsi arjap thipji. Anenlo.